kawan lama, ro. Bâdâ bâdâ. Dul. Kakè, Dul. Iyâ. Gu, gu, gu. È dimma? Yâ, adâ', Dul, kèng la ajhâlân dâ' iyâ. Ma' pola nemmo ajâmma tatangghâ ro, lèn-jhâlân teppa' nolèng ro, kèng yâ saya ka Srembè, Dul. Bilâ kakè keluar dâri penjara, Dul? Wuh, abit la, kurang lebbi ollè 2 bulân. Mè' ta' katawè ro war-lowar. Yâ, jhâ' nyaman ghi' buru keluar dâri penjara, yâ todus sè keluar rowa dâ' iyâ. Kèng jhâ' nempo, Kang Dul, pola cocok neng penjara. Iyâ, jhâ' penjara coma lakon, kakan tèdung. Oh, sè pon bhâi nyaman gitu ya. Oh iyâ. Apa? Dâremma lè umur lèkè? Dâremma? Encan ko' èara kowa. Èara marghâna? Arowa la kèra sapè sèttong ro. Oh, duh, jhâ' la kalèbun umur lèkè, ta' dhân seppur kabbhi kowa. Oh iyâ, Dul. Mayu engko' bân kakè alako polè nga' lambâ', no. Mon kèra bâdâ ghârâbhân, yâ mayu bhâi. Ta' dâ' iyâ engko' bân kakè lambâ' padâ ta' ollè pa-apa, Dul. Kakè ollè kaokom marghâna sapè, sapèna Upron, engko' mabâli sapè, ta' ollè roko' salèncèr bâlâkka', Dul. Nyaman, yâ. Kèng karo, iyâ, rè. Sè bâji' karo ko' ka Upron ro koro. Engko' ra maso' penjara ra ghârâ Upron. Iyâ. Berarti ngala' nonggu Upron dâ' iyâ? Iyâ, iyâ. Kan Upron ta' andi' pa-apa, Dul. Apaan sè kèto, Dul? Dina makè ta' andi' apa? Apa lè pèssè? Makè selebrep gemmet sadhâjâ. Iyâ, iyâ. Mayu, Pak, mangkat. Mangkat. Mayu. Yo. Mayu. Duh. Dâmma sanyo mè' la karè panongko'na bâriyâ. Para dina kita kenal. Bâdâ papa ongghu è Morlèkèr. Makè sanyo kèco'. Iyâ. Kakè apa engko' sè maso'? Engko' sè maso'. Pas. Sè ngajhâk yâ, ma' mon dulu. Mat, mari, Mat. Ma' mon nyajhi, Mat. La takowan, Dul, billahi. Kodhu bokang. Bokang apa, Dul? Bokang, Dul. Adhu. Lowong kandhâng mè' abukka' kana'. Ya Allah, tang sapè mè' la èlang, Jeng. Pron. Oh, Pron. Pron. Bâdâ apa, Ding? Engko' kaèlangan sapè, Pron. Astagfirullah. Bilâ, yâ? Buru kapan ko' abhâjângnga malem rowa. Labângnga kandhâng ghi' temmo bukka'. Terros dâ' embiya kita èsarè, yâ? Èsarè bi' engko' sampè' dâpa' ka dâlem tèmor. Kèng ta' ètemmo. Berarti mon lèkèr sè molaè ta' aman. Jhâ' ghellâ' tang sanyo èlang. Pas iyâ sapèna kakè èlang satèya. Ri'-bâri'na ro sapèna jhâ' parè èlang ghân duwâ'. Terros dâ' remma rèya, Pron? Yâ, tunggu ghâllu, ghi' nelponaghi kalèbunna bi' engko', yâ. Iyâ. Halo, Bun. Bâdâ dimma, Bun? Yâ, bâdâ rèng kaèlangan sapè, rè. Ih, satèya. Yâ, parappa'na bâk-rombâk è tang roma, rè. La dhuli dânna'aghi, Bun, yâ. Dâ' enta' dânna' bi' engko'. Iyâ, iyâ, Bun, iyâ, Bun. Iyâ, remma, Can. Iyâ, marèn. Entar dânna' è konca'an. Èngghi, anu, ngala' kalambhina. Sè dâjâna rè mon lèkèr pas ta' aman. Yâ, Din, pasabbhâr, yâ. Iyâ, Pron. Owa' kalèbunna la dâteng, lo. Bâdâ apa, Pron? Arèya, Bun, kaèlangan sapè, rè. Arèya sè kaèlangan sapè? Iyâ, jiyâ, Bun. Èlang bilâ, Lè'? Ghi' buru, ma, Bun. Bârâmpa? Sèttong. Lakar ngobu sèttong apa kèng karo èkala' sèttong? Iyâ, lakar sèttong jiyâ, ngobu sèttong. Ta' èsarè, Pron. Marè èsarè, can, ko, Bun. Kèndhâng tèmor lolos sè ghân la jiyâ, pas tadâ' enca'na, ko. Lolos sè èlang kèndhâng tèmor. Oh, berarti èpèkol bi' malèng ngara sapè, jâ. Ya bisa, Bun. Ya pola rowa. Paya, Bun. Ghellâ' ro, Bun. Engko' kaèlangan sanyo. Ah, terus? Pas ri'-bâri'in, jhâ' par kaèlangan sepèda ghân duwâ'. Dâ' remma. Ma' bânnya' tentang rakyat, ya. Ghâlâna dâ' iyâ, engko' kan la ngoca' ka tang ra'yat rèya. Artèna mayu pangastètèyaghi dhibi'. Mon ko' dhibi' kan ta' mungkin bân malem aronda tèdung è romana orèng, kan? Dhâddhi kakè pangastètè ka rèng-bhârângnga. Yâ kakè lè' padâ kèya. Kapan la èlang enga' kan pas ruwet. Minta tolong ka sapa, yâ? Lo' nelponna Mading kal, pola ghi' ta' tèdung. Kol bârâmpa jâ' iyâ la kol 3, na. Halo. Bâdâ dimma, Ka' Man? Dhuli entar kon anu, yâ, kon Upron, yâ, yâ, engko' andi' parembhâghân. Iyâ, satèya. Iyâ. Èdhânto sè bi' engko'. Dimma Mading kal, Ding? Oh, yâ. Wah, Bun. Bun. Iyâ, Ka' Man. Dâri dimma mè' kantha ojhâng kabbhi, yâ? Yâ, teppa'na paghâr bânnè binè' ghuru. Teppa'na cor-cocor, yâ, tilbun kabbhi. La, Dina, marè ghu' malem bhâi. Jhâ' patadâ' sakalèyan. Yâ, andi' parembhâghân penting, rè. Bâdâ apa, Ron? Ma' rammè orèng, Ron? Arèya Mehdi rè kaèlangan sapè, Can. Bilâ? Ghi' buru. Mèsè rèng lakar la, anu, mor lèkèr satèya ta' aman. Ma' bisa adâ' iyâ, Ka' Man? Yâ, kakè pon, Pa', la ta' sanggup maman dhisa rèya, mundur bhâi dhâddhi kalèbun, dâ' iyâ. Hah, apa jâ kakè ta' rèng kèng pas dhâddhiyâ sètan nas-manasanna jârèya. Engko' manggil kakè dâ' enna' rèya kèng mènta parembhâghân, mènta tolong parembhâghân. Dâ' remma carana, bhârâng sè la kadhung karè èlang, yâ ènca'na polana Upron kaèlangan sannyoè, kowa. Iyâ, ghellâ'. Pas Ja'far kaèlangan motor duwâ'. Yâ Maidi satèya kaèlangan sapè. Bhârâng rè dâ' remma terro bisa ètemmo. Yâ, dâ' iyâ, Bun. Mon koro bhârângnga sè ètemmo, Bun. Mon bânnè malèngnga sè ètemmo. Kakè rè todus ka masyarakat, dâ. Arapa kowa? Polana kakè paghun nget-tengnget mon koro kèng bhârângnga sè abâli. Bânnè bân malèngnga sè ètemmo, kan? Dâ' iyâ. Pas ghâgghâr harga dirina kakè sebagai kalèbun rowa nè. Mon koro ghun bhârângnga bâriyâ sè ètemmo. Ayo la, dina dâ' iyâ bhâi. Ufron bân Lè' Maidi jhâ' wet-ruwet. Dina masalah rèya dhâddhi tang tanggung jawab, iyâ engko' ngajhâk ka Mat Dinggal dhâggi' sè nyarèya, yâ. Iyâ, Ka' Bun. Artèna la parcaja'aghi ka kita. Koro kèng dhâggi' pa' la dâ' remma-dâ' remma la atanya ka Mat Dinggal, yâ. Iyâ, Ka' Bun. Heeh. Bilâ, engko' mayu parembhâkana bân kakè ghâllu. Dhu, Ra. Ma' engko' mènta tolong sarèyaghi, yâ? Yâ, jhâ' rèng karo mon kèng mènta tolong kakè ka engko' kèng kadhâ' kem-nyongkem, Bun. Yâ, ma' bisa dâ' iyâ. Yâ, buktèna sabbhân rowa engko' sè ngabâli sapèna Gufron ro dâri kakè rè ta' ollè anu sakalè. Bâlessan anu. Masalah ta' karo kèng lan sè roko' jârèya. Wih, la mon karo roko' apa sancana engko', Man? Ngonè'è ka roma, iyâ. Huh, bahasan kakè jârèya la palambâ', Bun. Yâ, terros padâ remma kakè apokpa ka bân engko'? Yâ, iyâ. Apa kok kamarghâna jârèya kan, dâ' iyâ? Iyâ la, engko' kan, engko' ta' mau tao. Rèng kakè sè biyasa amaènè jârèya, patemmowaghi bi' kakè. Malèngnga bân bhârângnga jârèya. Engko' yakin jhâ' ka polsek rè. Yâ, engko' bânnè, anu, Bun. Yâ, ta' nyanggup matemmo bhârâng bân malèngnga jârèya, dâ' iyâ. La, la, pokon mènta tolong kakè. Dina, dâ' iyâ, engko' langsung ka polsek bhâi, yâ. Iyâ, iyâ. Dâ' remma, dâ' remma na kabhâr ka Mat Dinggal dhâggi'. Dengar, Mas. Iyâ, Bun. La, orang. Enjâ' mon Mat Dinggal, pènter ongghu èsoro adrama. Ngèco' sapèna orèng, kapan èpèntaè tolong parembhâghân pas rèng-ma orèng. Kèng nèser rakyat sè dhâddhi korban. Tor dâ' kalèbun Morlèkè, è Madhurâ panèka kalèbun ta' cokop amodal soghâ' bân pènter, tapè jiwa kasatriya tor bhâjing kodhu padâ andi'. Soalla, rèng Madhurâ sakadhâng ta' patè noraè sabârâmpa bânnya' pembangunan sè èghârâp kepala desa, tor sabârâmpa bagus hasilnya. Rèng Madhurâ parlona tèngka, pateppa'aghi mon bâdâ lopot bân sala, karèna'aghi kabhutowanna rakyatnya. Jhâ' samangkèn kepala desa pon èlang nilai pangayomanna. Sibuk arebbhu' proyek, tapè ta' jelas realisasina. Ta' makaadâ' ponapa sè dhâddhi kabhutowanna masarakat, alhasil nilai pamanfaatanna jhughân ta' jelas. Jhâ' sè èotama'aghi hasèl bânnya', bânnè kabhutowanna masarakat bânnya'. Sakalè lagi, panèka tentang kalèbun Morlèkè. Sosok kalèbun sè jago memanipulasi RAPBDes, sedangkan realisasina è dhisa ta' nyata. Pas èpadâ'emma kabbhi pèssèna naghârâ, ghâlâdhâk pegghâ', jhâlânan leddhuk, sapè èlang, tor rakyat kapatèyan. È dimma kalèbun Morlèkè toman tampil? Apa ta' todus ka bârâ' ka tèmor amobilan, dâlâ ta' ngèdhing jhâ' masarakat ghil-panggilan? Enjâ' mon kalèbun Morlèkè, abângon roma ngala' sakellerra, aghâbây dinasti politik turunan, kapan bâdâ serrona rakyat kaèlangan, kalèbun padâ ta' mampu maaman. Ngara sè bâdâ è pèkkèra coma materi bân kakobâsaan. Mon bâdâ kalèbun sè padâ so kalèbun Morlèkè, ghântè bhâin. Kèng insyaallah tadâ'. Soalla makè bâdâ ampo Burma cambur. Mat. Enggak, Bro. Iyâ. Serius ini. Bâdâ apa? Jhâ' mau masalah rembhâghân di bâ'na, Mat. Rembhâghân apa? Ya, masalah sapè sè èlang. Tang sanyo, sapèra enjâ' parghân duwâ' èlang. Jhâ' mau can kalèbun. Duh, kakè, Bron, manyar satèya kakè. Ana kalèbun ro, la marè ya marè, dâ. Terros dâ' emma? Yâ, padâ bârâs, Pron. Sapè sè èlang, sanjung kakè, sapèdana Jokpar jiyâ. Wis ta' kèra temmo la jârèya. La padâ èlang lolosan. Oh, ghun ta' kèra temmo berarti. Iyâ, dâ' iyâ. Yâ, dâ' iyâ bhâi. Dâ' remma taon dâteng rèya kalèbunna sèntèng. Nice. Nyaman, yâ. Kèng karo dâ' iyâ. Dâ' remma. Yâ, tako' penonton rèya mènta terrossaghi. Oh, masalah bhârâng sè èlang. Iyâ. Yâ, jârèya intina bhârâng jâ ta' kèra temmo la dâ' iyâ. Yâ wis, bersambung ghân dinna' la dâ' iyâ. Bersambung ghân dinna', rè. Iyâ, wis marè ghân dinna', rè. Sip. Oh, iyâ. Mayu, Mat, ko' ghi' molè. Iyâ, iyâ. Karo atanya jârèya, Kè? Iyâ. Yâ, wis, selamat. Iyâ.